apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, tadi sore Aye ketemu sama Ngkong Sabeni yang lagi ulang tahun. Wede, ulang tahun yang keberapa ya Kong ye? Nih, kita lihat aja nih videonya teman-teman. Nih dia teman-teman, Kong Sabeni yang lagi ulang tahun. Wah, iya semangat bener dah jogetnya. Bye-bye Kong, encoknya kambuh. Ya ampun. Si Engkong semangat bener nih ngikutin ih lagunya pas bener dah ulang tahun. Lah ngapa Kong berhenti Kong? Ah, capek. Ah, ilah kagak ngertiin banget apa. Capek banget ini aja. Hehehe. BTW, mana nih kadonya buat aye? Lan, minta kado apa aja? Aye kan ulang tahun. Tar dulu Kong. Iye, bakalan aye kasih kado. Tapi Engkong inget kagak ulang tahun yang keberapa? Yang keberapa ya? Kagak tahu dah. 27 apa 37 ya? Huh? Ilok muda bener Kong. Kong bisa aja sih Kong. Kong Sabeni. Masih kuat joget emang Kong? Lah ini ayo kuat-kuatin dah, ini buat pecinta ondel-ondel pan. Halo. Aduh, bener-bener tapi ngos-ngosan begini Ron. Ya maklum aja lah, udah umur kita mah ya. Bagaimana? Aduh, tapi ayo seneng banget dah masih dikasih panjang umur ini Ron. Ya udah Kong, udah aja Kong. Ntar daripada asam uratnya kambuh, encoknya kambuh, ayo kagak mau dah ke ini anda. Udah ini nih, ayo kasih duit nih. Lumayan pan ini buat beli apa kek? Buat beli cilok apa cimol apa terserah Kong. Iya dah kagak apa-apa dah. Ayo mah kagak ngeliat besarannya berapa, yang penting mah nilainya. Makasih banyak ya Ron ya, ayo balik dulu nih ya, dadah. Aduh, makasih banyak Ron. Iya Kong, iya, sama-sama Kong. Si Engkong masih semangat aja teman-teman.